Ka thlarau ngeitu na si, ka thinlung ngeitu na si. The whole world. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nisan nakin ni hin ah kan herh deuh Bawipa. Harnak lakah ka nun hi nang lo cun ka tha a ba. Caan kan van thawk pah hna lai. Mino pawl na man deuh lo thawngthanh le worship kha ai kalh deuhmi a lawh caah khan caan kha kan van tuah zok lo nak kha si le kan ngaithiam ti van chim ta ka duhmi si. Hmasabik te ah kan bulletin kha kan van zoh ta lai. Caan tlaitu keimah kha ka si ko nan ka theih ko. Cun mino lawmbawm ca thlacam kha Peter Hliang kha ECBYF hlan remh khawh a tang te khan an remh khawh khan thlacamnak kan neih piak te lai ti kha van chim ka duh. Hika kan caan ai thlengmi tete kha hika kan muina kan hmuh ko caah khan min chim rem ti loin van um kha ka van duhmi si. Tuzing tiangah zarhkhat chung kan nunnak Bawipa nih lam a kan hruai i thi lo zawtfah tlangrai vialte cu a kan khamhtu Pathian a si caah hin tuzing ah hin a hmasa bik kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzing Khrihfabu tampi biakinn thiang nan phan kan i lawm tuk. Online in ai pummi minung hna zong Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh, umpi ko hna seh. Hi ka ra khomi nan dihlak Bawipa nih thar thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duhmi si. Bible ca kan rel lai i hramthawknak ke man thla ka cam lai i kan caan kha tete khan kan kal ko hna lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Kan hnulei zarh kha thih lo ruang khan khawl ka tlawn caah khan ka chiar men nain ka ṭuan kho lo. Tuchun ah rianṭuantu upa hna nih caan na tlai ṭhan ko lai tiah caan in ka pek te khan lawmhnak tampi ka nei ti kha caan thiahtu cungah khan van chim ta ka duhmi si. Tukum chungah kannih Khrihfa upa hi caan kan tlaih ah hin kum khat chung voikhat cio lawng kan ting, voikhat hmanh ting lomi kan um. Keimah hi a hramthok ah ka ting i donghnak ka ting, voi hnih a tingmi si keimah hi. Le Khrihfa upa kan van tam deuh caah khan caan ting lo zong kan um ti khi a hleice te van chim ta ka duhmi si. Bible ca kan van rel ta hna lai. Salm zakhat caang thum in caang li caang nganak ka te kha rel duh nan um si cun van zoh cio law. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i amah cu amah ta kan kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i tuurun kan si. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm tuah u, thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumhawktlak a sinak cu chan vialte tiang in a hmun. Cathiang kan relmi Bawipa tharchuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei zong vialte sertu kan Pathian Bawipa na dawt na vel a sunlawi zia tu zing caan zong kan thei ṭhan. Zarkhat chung kan nunnak Khrihfabu member kan dihlak Bawipa thihlohnak zawtfahnak tlangrai phunzikip harsatnak vialte chung na kan khan Bawipa tu zing na cio na srem ni thiang ni hna Bawipa hi vialte minung na member hna Pathian Bawipa hika biakinn thiang Bawipa na raithawinak hmun ah damnak lamnak kan phakter tu Pathian na si can min thangthat si ko seh. Tuzing a leng lei chung lei na hnawh na vansan na tel ngin lo ten lam kan hruai. Kan caan hmannak ah kan mal kan zawn cio caan kan hmannak Bawipa na chuahnak tung daihnak lam kan hruai ko. Tuzing tuzan lei kan tuahmi thil vialte nangmah sunparnak cang ko seh. Kan caan kan nunnak vialte na kut ah chan Jesuh min lunglawmhnak thla kan cam kan Pa Pathian. Atu nai ka chim bantuk khan an van nam an lo caah khan hla zong kan van sa kho deuh lo. Worship zong kan van kai kho deuh lo le ting ko ti. Okay, si ahcun worship kha hramthok van si. Hlan ah thawngthanhnak kha van si ko lai le cu khawh cun maw nan tling ko ti nan tlin ko si ahcun si worship kha si ne se kha sorry si. Amah thangṭhat kho dingin caanṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak in kan rak dir hna la le a dir kho lomi kha cu nan ṭhut hmun tein na kan sakpiak nak le kan sawm hna. Tiva nung sala. Thank. pathli ka thinlung ah tiva bang a luang zungzal ram phak tiangin a reu lai lo hi vawlei mi nih an ngei ve lo. Jesuh tiva nung na si nun ti hal mi hna ca din ding tlang na si ka ti hal ti lai lo hi vawlei ah hin ka nunnak caah Bawipa nang lawng na si. Nitin ka nun a ka sersiam sualnak sal chung in a ka kham cang nitin in a ka hruai dinfelnak ah Thlarau Thianghlim in a ka cawnpiak. Jesuh tiva nung na si nun ti hal mi hna ca ding ding tlak na si ka ti hal ti lai lo hi vawlei ah hin ka nunnak caah Bawipa nang lawng na si. A ka kawl i a ka hmutu a zungzal i kan hlaw ti lai lo na ṭhatnak hi kan chang kho bal lai lo kan nunnak zeizong na ta ka si. Jesuh tiva nung na si nun ti hal mi hna ca ding ding tlang na si ka ti hal ti lai lo hi vawlei ah hin kan nunnak caah Bawipa nang lawng na si. Jesuh tiva nung na si nun ti hal mi hna ca ding ding tlak na si ka ti hal ti lai lo hi vawlei ah hin kan nunnak caah Bawipa nang lawng na si. Thinlung tak in. Keimah chung lawngah nangmah lawng biak kan duh. Kan bochan Bawipa ka thinlung ka ding. Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka phaw, ka thlarau nih nangmah chung lawngah nangmah lawng biak kan duh. Kan bochan Bawipa ka thinlung ka ding. Khamtu Bawi a ka hruaitu he cun thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Thlichia le ruahpi in a ka kham lai. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung a ka um. A dawtnak ṭang chungah a ka bawm i teinak bia kha a aw nih a ka chimh. Pathian nih a ka ven ca ka him ko. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung a ka um. Amah nih ka nunnak a ven caah zeihmanh nih an ka ṭhen kho bal lai lo. Amah nih a ka huhphenh lai ka hngalh. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Amah kut chung a ka um. Thil zeihmanh ka cung tlung seh ka him ko. Amah kut chung a ka um. A thiang kan sakmi Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek caah a hmasa bik ah Pathian a min thangṭha si ko seh. Tuzing cu worship nih a van kan hruai tikah kan sa kho hrimhrim lo tu kha zahan ah su buin kholhnak an cei deuh rua. Kan lai kan aw cu a lai thluahmah ko tuzing cu kan cei deuh viar ko rua hna ti kha kan hmuh tikah minung kan si caah vawlei cungah rianṭuanmi kan si caah cei caan zong um ve ko la ti kha a ruah zia thiam ko hna si ti kha hmasa te van chim ta ka duh. Kan Khrihfabu Pathian nih a kan dawt, vel a kan neih. Niruk chung kan cawl kan canghnak Pathian nih lam a kan hruai. Tuni a thawh ṭhan ni ceu dawh zongah dam le lunglawm tein Khrihfabu hna Thawngpang chia thei lo tein caan ṭha a kan serpiak caah hin zeitluk in dah lunglawmh awk kan si ti kha van chim ṭhan ka duh ko. Kan hnu zarh ah kan Khrihfabu ah a rak um vemi Van Thar zong a thi ti thawng kan theih tikah kan Khrihfabu zong kan lung a ṭha lo tuk. Kan Khrihfabu ah member a si. Cu tikah ai ṭhial tikah mi tam u le bang nih ai ṭhial zawn hmanh kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw hmun dang ka dang ah kan thihtak tikah kan Khrihfabu tein ruakhum ah minung 14 zong nan kal khawh tikah khin Khrihfabu aiawh in nan kal khawh tikah khin nan cung zong a kalmi nan cung zong a lunglawmhnak tampi kan nei ko ti kha Khrihfabu aiawh tein lawmhnak bia kha kan van chim ta. Tuzing caan hi thawngthanh ding zong hi a tam lem lo. Hmaizarh thla ni 30 hi kan pastor khualtlawng ding thla ni le ni in khualtlawng ding a si lai caah kan pastor kha a um la lo i rin ni tu ah khin a hong tlung te la ti kha a hmasa te ah thawng ka van in thanh ta hna. Cun thla ni 30 ah khin CYO nih khan kan Khrihfabu ah rawl kan zuar la an ti bantuk te khan Khrihfabu hna khi tik an zuar tik zongah thazaang pek khawh cio rak zuam hna ula timi kha zaangfah ka van in nawl hna. Cun van van peh ṭhan ta kan duh ko mi cu zahan ah an tha di tuk ka ti bantukin suhbu an kholh tikah a tam u cu kan kholh ko nain inn ah minung um lomi kha nan um len caah khan a ruah zia kan thiam u law nan inn ah kan ra kho ti la lo. Cucaah cun Khrih upa pakhat khat sinah hin nan van kan peknak lai zaangfah ka van in nawl ko hna ti kha anmah mino upa chairman nih khan a ti tikah thawng tuzan lei tuzing caan zongah thawng ka van in thanh ṭhan hna. Zahan ah suhbu an kholhmi chungah kan Khrihfabu hna chungkhar cio hna nan kut nan samhnak hi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van peh ṭhan ta ka duh. Zahan i nan pekmi vialte hi 3500 a si ti kha an chairman nih a ka chimh tikah zeitluk in dah nan kut nan samh ti khi ka hmuh tikah petu chantu vialte hna Pathian nih a let za in thlaw in chuah ko hna seh ti kha van nolh ṭhan ta kan duh ko. Cun CDM nihin ni tiangah kan thawh hram thawk in nihin ni tiangah a thomi nan cung zongah kan lung ai lawm tuk. A tho kho rih lomi cung zongah thawh khawhnak in Pathian nih caan ṭha an pekmi chungah khan thawh khawhnak ding te khan van i zuam cio ko law timi kha zaangfah ka van in nawl ṭhan hna. Cun cheuhra cheukhat ah siseh, kan building saknak caah, biakinn kan saknak ah siseh, hall kan saknak caah ṭuanvo kan neihmi dawngkhat ah rianṭuan khomi paoh 500 ti thawh dingmi zong nihin ni tiangah a thomi tampi zong kan hmuh hna caah nan cung kan i lawm. A tho kho rih lomi cung zongah thawh khawhnak Pathian tu nih thlaw in chuah hna selaw thawh khawhnak caan ṭha in sersiam piak ve ko hna seh ti zong kha ka van chim ṭhan tu duh. Cun tuzing ah van chim ṭhan ta kan duhmi cu tuzing i pangpar kan hmuhmi hi kan nu chairman kum 45 Pathian nih a nunnak a hlanhmi caan chungah a birthday a phak khawhmi cungah hin lunglawmhnak a chimnak si i tuzing i kan pangpar hi nubu kan chairman nih an kan hlutmi si. Pathian tu nih damnak lawmhnak he thlaw chuah in lamhruai ko seh ti zong kha a cungah lunglawmhnak bia Khrihfabu aiawh in kan van chim ṭhan ta duh. Cun tuzing caan zongah kan chim hmasa bantuk khan Pathian nih lam a kan hruai. Hi bantukin ai Pathian thangṭhatnak ah a chuak khomi lak a chuak kho lomi lak zongah kannih cu zarhchiar te Pathian thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan serpiak bantukin cung he tang he caan a kan hmenpiaktu tuzing caan zong a caan a hmangmi dihlak nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha ka van chim ta duh. Kan hrelhmi hna um sual si le chairman sin thawng kan van thanh ṭhan te lai. Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh. Tampi kai lawm. Kan zapi tein kan dir hna lai. Na khualtlawnnak lam i na kal lengmang lio ah biatak tein. pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin lei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak hin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Siahcun member thar thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh ṭhan lai i Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i kan member zong thlakhat hnu thlakhat in member thar thlacam piak dingin Pathian nih thlaw a kan chuah caah Pathian min thangṭha si ko seh. Tuzing a rak chuak khomi fanu fapa zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih thar in thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha hmasa van langhter ta ka duh. Tuzing Pathian nih a kan dawt i member thar minung pathum Pathian nih a kan pek i zaangfahnak tein nan min ka van au lai i cu ka van au in cun hmai ah rak kan chuahpiak u law cucun keimah nih Baibal ca ka rel lai i Cu ka rel dih in thla ka cam lai, thla ka cam dih in kan dihlak in lawmhpinak ah zapei kan bengh te lai. Cute cu kan program si te lai. Hika ah Pa Peng Cung, cun a pahnihnak ah Pa Hlei Cung Nung, Hei Cung Nung, cu a pathumnak ah Pa Cung Nawl Thang, Zaangfahnak tein Jesuh Khrih min in hmaiah rak kan chuahpiak u ti kha kan van nawl hna. Pa Peng Cung, Hei Cung Nung, cun Cung Nawl Thang ka tin hmai van dir ko. Si. Pathian nih member thar a kan pek i ka chim lengmang bantukin Khrihfabu ah chungkhar khat kan si. Khrihfabu kan ṭhanchonak ah hin ṭhanchonak pathum um tiah ka chim lengmang i cucu a pakhatnak ah transfer growth tiah an ti i hmundang ka dang in a rak i ṭhialmi Khrihfabu karhnak cucu transfer growth an ti. Cun a pahnihnak cu biological growth an ti. Kan fa kan nau le fa kan neihmi kan fale sinin kan chungchuak fa sinin member ṭhancho a si ve. A pathumnak ah safe member an ti. Cucu Khrihfabu chungah Pathian dawtnak a thei lomi hna nih Pathian dawtnak an neih i tipil ingmi hna kha safe membership tiah an ti hna i cu phunthum chungah cun tuni ah phunkhat ai tel vemi transfer growth kan ti lai cu Khrihfabu ṭhanchotertu hika ah kan u kan nau le minung pathum kan hmuh hna caah Pathian min kan thangṭhat. Hika ah Pa Peng Cung siseh, Hei Cung Nung siseh, Cung Nawl Thang siseh, hmunkip ka kip in kan sin te ah ṭhu dir ve dingin unau khat thinlung khat in Khrihfabu ah Pathian pakhat tipilnak pakhat hmangin ṭhu dir ṭi dingin timhtuahnak nan neihmi cungah kan i lawm i cun hika ah chungkhar kan si bantukin family pakhat kan si bantukin chiatnak ah siseh kan i hrawm hna lai ṭhatnak ah siseh kan i hrawm hna lai i hika Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai ti te kha hmaisa van chim ta ka duhmi si i thla ka cam dih in Khrihfabu aiawh in kan chairman he kut kan i tlaih te hna lai ti kha van nolh ṭhan ta ka duh. Bible ca ka rel lai. Kan pum cungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlaih dih ve. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimthiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hman awk a si. Midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh ve awk hna a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, tuchun tu caan tiang nangmah nih Khrihfabu lam na kan hruai na kan kilven i tuchun tiangah zawtnak fahnak thi le lonak mitthli tlaknak chungin na kan khamh caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Nangmah kan i thangṭhatnak ah zarhkhat hnu zarhkhat in Maw Bawipa thlaw na kan chuah i Maw Bawipa taksa thinlung thlarau ah ṭhanchonak lei ah Maw Bawipa lam na kan hruai ca zongah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin kan Khrihfabu ah a caan ahcun Maw Bawipa ngaihchiatnak, lungretheihnak, khuaruahhar vansannak tlung ko hmanh sehlaw cu chungin na dawtnak Maw Bawipa vel in tuchun caan zongah hi kan u kan nau a simi Khrih ah maw Bawipa, hi pa peng cung siseh, hi pa cung nawl thang siseh, pa hei cung nung si hna seh nangmah nih lam na hruai hna i hi ECBC Khrihfabu ah hmunkhat te ah na rian thiang ṭuanṭi ding le na ram kauh ṭi dingah maw Bawipa nangmah nih lam na hruai hna i hika maw Bawipa innchungkhar khat si dingin maw Bawipa hmunkhat te ah na kan umter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Hi an pathum ning tein maw Bawipa ECBC Khrihfabu nih na min in kan don hna i na min in thluachuahnak kan pek hna. Cu ve bantukin maw Bawipa hi an pathum ning tein Maw Bawipa, nangmah sinin a rami an talent zong maw Bawipa ai khat cio lai lo. Sihmanhsehlaw talent an hmuhmi a dangdang cio hi nangmah ram kauhnak ding caah, nangmah sunparnak ding caah a hmang khomi an si khawh nakhnga nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin thla kan cam. Cu ve bantukin hi taksa pumpawcawmnak ah a herhmi maw Bawipa pumpawcawmnak rian an ṭuannak zongah nangmah tu nih umpi kilveng hna law thlawchuah hna law maw Bawipa rian ṭuan cangmi zong an um lai sihmanhsehlaw a ṭuan rih lomi zong nih rian ṭha an hmuh khawh i cuticun hika an ṭhut an dir ah maw Bawipa an pumpawcawmnak ah hi an bil vialte tlacham loin maw Bawipa hmu khotu a kawlhawl khotu an sinak lai zong an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin maw Bawipa nangmah nih caan na serpiakmi hna a si. Maw Bawipa an ṭuan kawlhawl cuahmah lio si. Hi pathum hna zong a tik le cu caan ah maw Bawipa an i timhtuah bantukin innchungkhar zong a khuar kho ciomi an si khawh nakhnga zong nangmah tu nih lamhruai in kilveng ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan tiang nang cu maw Bawipa tuukhal ṭha na si bantukin cu hlan chung maw Bawipa a kilvengtu le lam a hruaitu hna nangmah na si bantukin a ra lai dingmi ni lukhua caan vialte zongah maw Bawipa nangmah nih lam hruai hna law nangmah cu tikhal ṭha na si bantukin maw Bawipa umpi zungzal ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa taksa ngandamnak pe hna law thlarau ngandamnak pe hna law hi Khrihfabu ah maw Bawipa hi mino rianṭuannak ah siseh upa rianṭuannak ah bupi rianṭuannak ah maw Bawipa thazaang a chuah kho i na ram kauhnak na sunparnak langhter khotu maw Bawipa na fale an sinak lai zong an caah thla kan campiak. Tuchun caan ah maw Bawipa Khrihfabu nih lunglawm thanuam tein kan cohlan hna bantukin nangmah zong nih maw Bawipa cohlang hna law Hika ECBC Khrihfabu kan um chung vialte ah na ram kauhter khotu hmunkhat te ah thinlung khat tein rianṭuan ṭi khotu kan si nakhnga na kut cungah kan ap ṭhan. Hi kan u kan nau le mabawipa an pathum an nunnak na kut cungah ap buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun Khrihfabu aiawh in chairman he kut kan tlaih hna lai i cu dih in cun lawmhpinak zapei benghnak in kan lawmhpi te hna lai. Tu cu kan i kenmi chawlevai Bawipa kan thangṭhatnak caan si lai i solo satu ding le thawhlawm khawltu ding ka hmaite he kan chuahpiak ta lo ti kha Bawi Khrih min kan in sawm hna. Baibal ca ka rel khawh in caan kan thawk te lai. Baibal ca kan rel lai. Deuteronomy 15nak caang 11nak caang hranak ka te hi. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi ca hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kawlawm kan kholhnak caan si rih lai. Thazaang der caan ah thazaang petu Bawi na si. Ka lungthluan a dong caan ah lamther sertu Bawi na si. Zei ko hen ka si Bawipa, na hna ka ra na ka ten zungzal. Kan kaltak kan philh zongah unnem tein na ka auh. Ngaihchiat mitthli a luan caan ah na ṭang nem ah na ka pom. Sungzatlaknak ka ton caan ah na kut nem in na ka chan. Ka ruahnak lei phak loin ni thar le lam thar na ka hmuhsak. Bochan awk dang ka ngei lo, kan nunnak Bawipa na si. Bawipa kei ca na ṭha na ṭha hringhran, bia le hla nih a tlin kho lo. Van arfi nakin a sang, rilipi nak a thuk deuh mi dawtnak lungdong in ka um caan ah ruahchannak petu na si. Ka himnak le ka dornak, ka thazaang le teinak a ka petu ka Bawipa na si. Zaangfahnak le dawtnak in a khat. Ka sualnak tam ko hmanhseh, aa thleng bal lomi dawtnak. Bawipa kei ca na ṭha, na ṭha hringhran. Bia le hla nih a tlin kho lo. Van arfi nakin a sang, rilipi nak a thuk deuh mi dawtnak. Lungdong in ka um caan ah, ruahchannak petu na si. Ka himnak le ka dornak, ka thazaang le teinak a ka petu. Ka Bawipa na si. Bawipa kei ca na ṭha, na ṭha hringhran. Bia le hla nih a tlin kho lo. Van arfi nakin a sang, rilipi nak a thuk deuh mi dawtnak. Lungdong in ka um caan ah, ruahchannak petu na si. Ka himnak le ka dornak, ka thazaang le teinak a ka petu. Ka Bawipa na si. Ka nunnak na si, ka zeizong na si. Ka nunnak na si, ka hawikom na si. Ka Bawipa na si. Bawipa sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Lianngannak le sunparnak khatmi Jehovah ka Pathian, Bawipa, niruk chung vialte ah hi vawlei cung ngaihchiatnak le ṭai hramnak tampi hmanhseh cu lak Bawipa na kan kham i tuchun caan tiang Bawipa dam te nang phak tha kan i lawm. Bawipa na min kan thangṭhat. Bawipa cu lawng salam Bawipa kan kawl kan hawlmi chung in Bawipa cheuhra cheukhat siseh, biakinn thawhlawh biakinn saknak hall ca siseh, Bawipa an thawhmi vialte hna cungah Bawipa thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Lawng salo Bawipa salo cu lawng salo kup kutput thawhlawm kan van kenmi hi Bawipa ngandamnak ca Bawipa thawhlawm kengmi le kan zapi ca Bawipa nangmah thangṭhatnak i Bawipa kuttlaihnak ca Bawipa thawhlawm kan van kenmi vialte pumpak kan nunnak cio ah Bawipa hmailei theihhngalhnak le Bawipa nangmah thangṭhatnak ah Bawipa kan lungthin le kan ruahnak dihlak in Bawipa a pemi lungthin kan ngeih khawh cio nakhnga a nei lomi zong nih kan neih khawh nakhnga hmailei ah Bawipa kan nang nih kan thinlung kan cawnpiak law lam kan hruai ko a let zan nang nih thluachuahnak kan pe ko tiah khamtu Jesuh na min thiang lawm thla cam ka Pathian nung. Amen. Hi bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha seh. Mino lawng te kan rinh hna le tho ve tu usih tiah lungtho tein kan rak thawhmi a si. Vei kan sak hngami hla hi nu dawtnak ti si le ziah tar pipi nih nu dawtnak sak cu a Mother's Day ah man ruah hnga tiah nan kan ruah men lai. Kan kum upa deuhdeuh, kan tar deuhdeuh, nu dawtnak hi a thlum deuh a sunglawi deuh in kan theih chin lengmang. Cucu ṭhangthar mino hna zong nih rak thei ve te u ti kha kan in sawmnak hna si te ko seh. Ka ngakchiat lio caan ka ruah kei ca kan nu hla a sa Muinak chung nih a ka khuh dih ka nu aw thum kha ka thei. A hmunmi lung Bawi Jesuh a si nangmah nangmah chungah ka tuah. Ngol loin ka ṭahnak aw thau ngai tuah. Ka mitthli tla hmanhseh zeisan tlai lo. A hmunmi lung Bawi Jesuh a si nangmah nangmah chungah ka thup tuah. Leicung nomnak lawng ka kawl tawn siseh zeihmanh ka hmu lo. Fingrei ca ka hun i hlo tikah ka nu hla sak thawng ka thei. A hmunmi lung Bawi Jesuh a si nangmah nangmah chungah ka thup tuah. Ngol loin ka ṭahnak aw thawng ngai tuah. Ka mitthli tla hmanhseh zeisan tlai lo. A hmunmi lung Bawi Jesuh a si nangmah nangmah chungah ka thup tuah. Vawlei nomnak nih a ka lem van lai mupi bang ka zuang. Ka nunau oi la sak thawng ka thei ka thlarau nunnak a si. A hmunmi lung Bawi Jesuh a si nangmah nangmah chungah ka thup tuah. Ngol loin ka ṭahnak aw thawng ngai tuah. Ka mitthli tla hmanhseh zeisan tlai lo. A hmunmi lung Bawi Jesuh a si nangmah nangmah chungah ka thup tuah. Dawtu kan Pathian, na dawtnak na vel ruangah tuzing na thawhṭhan ni thiang sunglawi chungah minung hi zat a kan hruaitu kan Pathian a hmasabik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. ECBC Khrihfabu hi a hme bik in a lian bik tiang a kan zohkhenhtu le a kan congtu le tuukhal bantuk an kan congtu cu nangmah na si i tuzing caan ah hi Khrihfabu ca Bawipa kun ding i ka dir tikah hin A chim zia hmanh kha ka thiam la lo ti kha ka chim hlan a theitu cu nangmah na si ko. Sihmanhsehlaw dawtu kan Pathian hi Khrihfabu cu minung ṭhawnnak le thiamnak le theihnak le cawnnak si loin Thlarau Thianghlim nangmah nih Bawipa kan lai na kan dirpi i Bawipa, nihin ni tiang a dir khawhnak cu na dawt ruang a si ko caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Hika hmun ah rian a ṭuantu hna, Khrihfa upa si hna seh, mino upa si hna seh, nu upa hna si hna seh, Bawipa, voi tampi ahcun ngaihchiatnak le thaditnak le zaangbatnak an tong ko. Sihmanhsehlaw na dawt velngeihnak ruang lungsaunak na pek hna i nihin ni caan tiang a Bawipa, thanuam lunglawm te an kan hruai pengtu kan fale kan nu le kan pa le sinah Bawipa hi ti bantuk hruaitu ṭha na kan pekmi cungah lawmhnak kan chim i tuzing caan ah Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Taksa damnak hmu hna seh, hruai thiamnak zong nang nih pe chin lengmang ko hna. Dawtu kan Pathian, cu lawng hmanh si loin Aw member hna zong nih voi tampi a retheihnak le thaditnak kha kan pek ko hna. Sihmanhsehlaw Khrih nangmah nan ṭih ruangah an chim ding zat chim loin an ngaihchiat ding zat chia loin Bawipa nangmah ṭihnak thinlung le nangmah hmaizahnak te he an kan hruainak cungah hi ti bantukin nu si hna seh pa si hna seh mino upa si hna seh hruaitu ṭha mifim nan kan pek ruang na sinah lawmhnak bia kan chim. Aw mipi hna kan karlak ah kan lai ah nang thlarau thianghlim kan dir hnawh ko. Mipi hna nih a caan ahcun aw an ngaihchiatnak kan tuah tawn. An vansannak bia kan chim tawn sihmanhsehlaw aw ruahthiamnak thinlung te he a kan kalpitu fanu fapa na rian thiang ṭuantu ding ah chiti nai thuhmi hna an si bantukin Khrih na ram ca ralṭha tein a kar hlang zungzal mi an si khawhnak hnga ca ding an ca thla ka cam. Dawtu kan Pathian, cu lawng hmanh si lo hi Khrihfabu pi hruaitu ding ah pastor te chungkhar zong na kan pek i aw kan pastor hna hi kan chim hlan a theitu cu nangmah na si. Kumkhua mino a si. Bawipa, sihmanhsehlaw nihin ni caan tiangah ralṭha tein an kan dirpitu cu nangmah nih ṭhawnnak le fimnak le thiamnak na pekmi kan hmuh tikah kan pastor te chungkhar zong hi a hme bik le a lian bik tiang nih Khrih nangmah rian thiang ṭuan kha an duhnak ngan bik ah ai chiahmi fanu fapa caan a liam cangmi an si bantukin caan a ra laimi chung zongah hi rian te hi na ram ca ralṭha te a dirpi khomi an si khawhnak hnga ca ding Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Taksa damnak, thlarau damnak hmu ko hna seh. Mipi hna kan hruainak ca ding an re thei lai, an tha di lai, an zaang a ba ko lai nain mupi bantuk a ṭhawngmi thlarau thianghlim nangmah tu nih cencil ko hna. Dawtu kan Pathian, cu lawng hmanh si rih loin aw hi Khrihfabu hi nangmah nih cun a thlawn a kan chuah vel na kan ngeih i biakinn ṭha na kan pek, hall ṭha na kan pek tikah hi inn chungah tlongleng la ṭhu dirmi vialte hna zong nih ṭhutdir zia kan thiam khawhnak hnga ca ding pakhat cio kan nunnak bia kan chim ṭhan ko. Dawtu kan Pathian, hi thilri hna hi thlawn a kan chuah i zohkhenh zia kan thiam khawhnak hnga ca ding zong na sinah thla kan cam. Ka Pa, nangmah minthannak ca ding a hmang khotu ECBC Khrihfabu a hme bik a lian bik ding kan sinak hnga ca ding na sinah thla kan cam. Cu lawng hmanh si lo dawtu kan Pathian nihin ni caan ah nangmah kan in thangṭhatnak chungah seh thilri an kan tlaihpiak i kan fanu le kan fapa le an thiamnak hna zong hi Bawipa na sinah lawmh lo in kan um kho hrim lo. Hi thil vialte Khrihfabu a dawhtertu, mui a ṭhattertu kan fanu le kan fapa le ca zong thla kan cam. Caan a liam cangmi lam na hruai hna na huhphenh hna i fimthiamnak na pek hna bantukin caan a laimi chung zongah kan Khrihfabu lawng hmanh si loin vulei pumpi nih theih awk tlak in an fimnak an thiamnak hi a hmang chin lengmang mi fanu fapa an si khawhnak hnga ca dingah an cah thla kan cam. Nihin ni caan ah dawtu kan Pathian hi Khrihfabu chungah rian nei lo zong kan um ko lai sihmanhsehlaw na dawtnak na vel ruangah hin rian ṭhaṭha zong kha na kan pek zungzal. Bawipa nangmah tu nih rian ṭha zong kan pe ṭhan ko rih te na sinah thla kan cam. Rian a ṭuan cangmi cung zong a lawmhnak kan chim cawk hrim lo. Zeicahti cun kan tuah khawhmi ai tel lo, kan ṭhawnnak ruangah si hrim lo. Aw kan fanau le hna bawmhnak le zawnruahnak ruangah upa ngakchia tilong rian kan ṭuan hna. Sehzung kan ṭuannak hmun cio Bawipa nangmah tu nih kan zul dawi law thlaw kan chuah ko. Aw kan supervisor te he hna zong ai rual remmi kan si khawhnak hnga ca dingah sehzung chungah ngaihchiatnak a phurtu si loin lunglawmhnak a phurtu fanu fapa kan zate kan si khawhnak hnga ca ding na sinah thla kan cam. Dawtu kan Pathian culawng hmanh si rih loin nihin ni caan ah kan fanu le hna Bawipa pum lawng lo mi tampi hna an um. Hi chungah hin aw nu le pa hna le Khrihfabu hna zong nih kan zohkhonh khomi hna le kan bawmh khawhmi hna zeihmanh ai tel hrim lo. Bawipa naute a zohkhenhtu nang si law khawndennak lak le tisualnak lak na a kan vengtu si ko. Caan a tlin tikah lunglawm thanuam tein fanu fapa kan mit in kan hmuh khawh rih lomi kan kut in kan tongh khawh rih lomi hna zong na dawt vel ngeihnak ruang nu le pa si hna seh Khrihfabu nih kan tawk khawh i kan hmuh khawhnak hnga ca dingah an nunnak le an caan vialte nangmah tu nih kilkawi piak ko hna. An nunnak caan na kut thiang chung kan in pek. Dawtu kan Pathian cu lawng hmanh si rih loin aw fanu fapa zong Bawipa nangmah dawt vel ngeihnak ruang mi tampi hna kan hmuh ṭhan hna. Hi naute le an nu an i zohkhenhnak chung zongah nangmah tu nih nu le pa hna an tuah khawhmi kha a hme tuk te kha si kha na hngalh. Bawipa nangmah tu nih cun aw an duh herh an tuahpiaknak le an zohkhenhnak ah nang tu nih thlawchuah ko hna. Dawtu kan Pathian cu lawng hmanh si rih lo nihin ni caan ah kan fanu kan fapa le hna fimnak cawng in sianginn an kai lio caan ah aw nu le pa hna nih zeitluk in thla kan i bochan hna i kan fanu le kan fapa le hna nih hin zeitluk in thla aw nu le pa ca thazaang an chuah lai tin bochannak nganpi he kan cuanh lio hna si. Dawtu kan Pathian hi an sianginn kainak ah fimthiamnak zong nang nih pe hna law pakhat hnu pakhat in an an cawnmi cio cungah nang tu nih thlawchuah ko hna. Vawlei pumpi theih awk tlak in na fimnak le an fimnak le an thiamnak hna a thang khomi fanu fapa an si khawhnak hnga ca dingah na sinah thla kan cam. Dawtu kan Pathian cu lawng hmanh si rih loin kan fanu le kan fapa le hna hi vawlei cung nuamhnak ah zu le sa lak an nunnak hna a liam i nu le pa hna kan lungre thei kan khuaruah a har. Khrihfabu piin kan khuaruah a har. Sihmanhsehlaw hi chung lak in a veng khotu hna cu nangmah na si ko. Aw hla phuahtu nih cun sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkaltu an si dih a ti bantukin na sermi thil vialte hna nih hin an nunzia bia chim hna selaw Bawipa nangmah lei a kir ṭhanmi fanu fapa an si khawhnak hnga ca ding na sinah thla kan cam. Dawtu kan Pathian tuzing caan ah kan tuah khawhmi a hme tuk hringhran. Aw na hmai ka kan kun i kan au tikah a tling lo tuk hringhran ti kha kan hngalh. Kan palnak um ahcun nang nih kan ngaithiam ko. Tuzing caan nangmah kan in thangṭhatnak zong ah caan zeimawzat na kan hruainak a lawmnak kan chim i kan caan a tang rihmi chung zong Bawipa nangmah tu kan hmai hong dir ṭhan ko tiin Khrih Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak khatmi dawtu kan Pathian Bawipa tu caan theng zongah mino hna subu nangmah kut ah ap khawhnak dingah damnak le caan ṭha na kan serpiak ṭhan caah kan Pathian hmasabik kan min thangṭhat ko seh. Dawtu Bawipa nangmah thangṭhatnak le nangmah sunparnak ca le nangmah ram caah hin Bawipa ka Pathian nung thangṭhatnak le Thlacamnak lawng a rak za lo i chaw le va hna tampi a rak herh bantukin mino hna nih na rian an ṭuannak ding caah tiin Bawipa nangmah nih khuaruah khawhnak khuatuak khawhnak na pek hna i ECBC Khrihfabu inn kip ah Bawipa khonbawm te a kan pek cio tikah Bawipa nizan zong nangmah nih zaang na fah hna thluachuah na pek hna damnak le caan ṭha he inn kip te ah dawtu Bawipa cu khonbawm cu an rak kholh cang. Bawipa an kholhnak lam kip ah nangmah nih na umpi hna i khawndennak zong um lo tein nangmah thawngin daihnak he lam na hruainak hna cungah lawmh bia kan chim. Dawtu Bawipa kan Pathian nung nihin ni ah tuzan nizan tiangah nihin tiangah a rak pe kho rih lomi chungkhar tampi zong kan um hna. Dawtu Bawipa mino caah si loin nangmah ram caah si caah Bawipa nangmah hmai ah toidornak te he a pe kho rih lomi zong nih lunglawm tein mino sin kut an phanhter nakhnga nangmah nih thlarau in thaw hong kan chuah cio ko ti zong thla kan cam. Petu vialte hna chungkhar cungah na thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Mino ca an pek si lo ka pa nangmah ram ca an pek a si caah dawtu Bawipa tikik hrai khat hmanh a lak a siter lo tu kan Pathian nangmah nih Bawipa an dih an heu i na ram ca an pekmi cungah na bia bantukin an chungkhar an pumpak cio na thluachuah ṭhumthlak ko hna ti an ca thla kan cam. Mino vialte zong hi chawva Bawipa hman thiamnak dingah nangmah nih fimnak hngalhnak he lamhruai hna law Bawipa nangmah duhning bantukin na ram caah an pekmi chawva hi Bawipa a hmang khotu an si i mino hna ca zongah Bawipa thazaang tampi a can khawh nakhnga dingah hi chawva zong nangmah nih Bawipa nangmah ram ca le kan mino hna nih na rian an ṭuannak caah thlawng kan chuahpiak ko ti zong thla kan cam ṭhan. Dawtu kan Pathian Bawipa nihin ni ah kan mino tampi hna ca zongah thlacam kan duh ṭhan. Bawipa an i dawh bik lio caan te ah hin Bawipa nangmah caah aa dawh bik fanu fapa an si khawh nakhnga nangmah nih thlarau thluachuah ko hna ti an caah thla kan cam. An ṭhawn bik lio caan a si. Bawipa anmah duhnak ah an ṭhawnnak hmang loin nangmah duhnak tu ah an ṭhawn bik lio caan hi nangmah caah an hman khawh nakhnga thlarau in thluachuah ko hna ti an caah thla kan cam. Nu le pa hna nih Bawipa kan fanu kan fapa hna hi Bawipa lamhruainak dingah caan tampi chambaunak kan nei. Bawipa kan ngaithiam. Kan fale hna hi kan fanu kan fapa le hna hi nangmah thiang thlarau tu nih Bawipa lam kan hruaipiak hram hna law an hngalh khawh lomi hngalh khawhnak le an theih khawh lomi theih khawhnak he thlarau thianghlim in nangmah duhdawtnak lam lei ah lam kan hruaipiak ko sawh hna ti an nunnak na kut chungah kan in chanh ko. Dawtu Bawipa subu a rak petu chungkhar vialte cung na thluachuah thar in tlung seh law hi subu zong an rak pekmi chawva zong nangmah ram kauhnak ding caah kan cohlang law thlaw kan chuah. Mino vialte nunnak zong na kut chungah kan in chanh ṭhan. Lunglawmhnak biachim buin Jesuh Khrih min lawmhnak he thla kan cam ngam Pa Pathian. Amen. Se ka van dir ṭhan ta lai. Tuchun hi minung sinak cun kan lunghmui bak. Khrihfabu dai dipdep tein bia nan ngai hla nan ngai. Atu tiang kan cawl kan cangnak Bawipa na kan umpi ko ti ka van chim ta ka duh. Kan solo in biachim in thlacam in ngak tangval hram in worship in a ṭha tuk. Pumpak sinak zong lung ai hmui khun ti ka van chim ka duh. A hleice tein van chim ka duhmi cu tuzing i quartet a kan sakpiak mi kan muisam zoh ahcun ABC awng lomi kan lo nain an van sak taktak cu Bawipa nih van umpi hna. Bawipa nih an thinlung rian an ṭuan an aw zai zong ṭha tuk. Kha bantuk hlasak kha kan theih lonak hi taktak ngaingai cun ramleng kan chuah ning kha bantuk quartet hlasak ka theih hi atu voi khatnak bak si tin ka ruah. Voi upa deuh kan caah cun lung zong ka leng ngai mi hong lo kan theih lonak a sau taktak. Cucun hmailei zong ka bantuk te khan kan zuam piak rih u law ho nan si zong ka bantuk hlarep te kha kan tuah piak ṭhan te timi zong kha van chim ta ka duhmi si. A hleice te kan nu kan pa nan cung ka lawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. Kha cu vial cu siseh law tu cu thawngṭha lei in kan kal hna lai i kan pastor kutbengh mun thawngṭha sawmnak kan pei bu van sawm hna usih. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Member nan dihlak Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna ti kha hika hin van chim ta ka duhmi si. Kan hnulei zarh kha khual kan tlawng i kan biakinn ah kan i pum kho ve lo i ngaih zong kan van i ngai hna. Zeidah nan lawh hnga ti khi kan thinlung in cun kan biakinn chungah kan rak i pum ve ko nain kan pumtu cu dang ah rak um ti kha van langhter ta ka duhmi si. I kan i lawm taktak. Vei ah kan hnulei zarh zarh nawl ah Pastor Appreciation Sunday zong sunglawi tein na kan tuahpiak i kan hnulei zarh ah khan lawmhnak ka chim te lai ka ti nain kan um fam lo i tutan ah hika ah kan tlum kan tlak lo nain rian kan ṭuannak te ah saya te tiah upat peknak lawmhpinak na kan tuahpiakmi cungah kan i lawm ti te kha hika in van langhter ka duhmi si. Nanmah mipum lawng si loin nan neih nan chiah he sunglawi taktak in na kan lawmhpi caah kan lawmhpitu nan dihlak Bawipa nih thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Cu lawng si loin kan hnu zarh ah DC ah thadi zangba taktak in Khrihfabu aiawh in hla kan remhpiaktu hika kan hlaruai nih hla dawh taktak a kan phuahpiak i DC ah kan va sa hna i a nuam zong kan i nuam taktak a kal khomi mitkuh fe taktak in thadi taktak a kal khomi nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hika an lawmhnak van chim ta ka duhmi si. Kan chairman nih chim viar ko cang nain tlawmpal cu van nolh ṭhan ve ka duh ko. Nizan zongah Bethel Creek ah ngaihchiatnak hrawmpi dingin kan Khrihfabu minung zeimawzat nan i thawh kho ṭhan i nan tha di taktak. Kan hong tlun hika kan phak bak ah a naupa Van Thar i a naupa David nih van ka chawnh i a kai lawm taktak si. Columbus i ka um lio ah Khrihfabu nih khatluk in nan ka dawt lai kha kai hngal lo e ti i a dang ah kai ṭhialnak hi thlakhat te lawng a si i khika zong ah khin vei ah mithar ka si tikah hin zeitindah khua ka sak te lai tiah ka um lio cuahmah ah Omaha Columbus i khua a sami Khrihfabu hna nih nan ka zuan hnawh caah kai lawm tuk ee ti te kha lawmhnak a van chim i keimah zong khika sau ka um lai lo, nan dawtnak hi fiang tein ka thei i Columbus ah ka rak kir ṭhan ko lai tiah hika kan phak bak ah van ka chawnh i Khrihfabu nan dawtnak kha amah zong nih a van langhter i cute cu van langhter ṭhan ka duhmi si. I cu lawng si loin hika kan mino hna ladawh taktak na kan sakpiak, manh lo bu, rianṭuan bu, sianginn kai bu in hladawh taktak na kan sakpiak hlahruaitu nan cung zongah kan i lawm ti kha van langhter ta ka duh. Hika media kan tlaihpiaktu si hna seh, praise and worship si hna seh, nan dihlak cungah kan i lawm ti te kha van langhter ka duh. Hika lamnai member biakinn zarhpini kip ah nan phan kho hna i kan i lawm taktak. Hi lamhlat deuh a simi zaangfahnak tein a hnu deuh ah nan hok lut le Dorit nu le pa na van kan pumpi caah zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law atu hi nan voi khatnak nan voi hnihnak biakinn nan phanh si rua dah ka ti. Zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law lawmhpinak zapei veng pi hna usih. Si kan i lawm tuk. Tuan deuh ahcun lamhlat deuh ah sushi in tuah i a kan pumhpi kho tuk lo. Zan ngaihchiatnak kan ton caan ah rak kan telpi tawn. I a kan ṭhiltak rua lai kan ti i Milwaukee ah a kan ṭhiltak ti rua la tiah thinphang ngai kan um i atu hin rak kir ṭhan i hika Hiliat te ah inn an hlang ṭhan i zarh fatin a kan pumpi khawh ve cang lai caah khan kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Hi tuzing caan hi tuchun caan hi Bible Sunday a si i nikum bantukin kum hmasat bantukin Bible ca phunphun Mizo he Kawl he Mirang he kan rel tawnmi kha kan van tlolh deuh i a ruahzia tu kan thiam mu law Bible Sunday a si ko ti te tu kha kan theihpiak u ti te kha van i nawl hna ka duhmi si. Tuni hi Bible Sunday a si i cucu Bible Sunday a sullam cu kan Pathian bia a simi Bible hi kan sin i a phakmi hi rel kho dingin Pathian bia hi nangmah sinah a phan i keimah sinah a phan i Pathian bia kan dihlak sinah a phanh khawhmi hi cucu Pathian sunparnak ca dingah tiah tuni hi Bible Sunday a si i cucu tuchun kan i ruah hna lai ti kha van chim ta ka duh. Zaangfahnak tein kan ṭhutnak zong a sau i van dir hna usila khika kan tar piakmi te khi kan rel hna lai. Kan dihlak in Jesuh Khrih min kan sawm hna. Si kan ready ahcun kan rel hna lai Hebrew ngan pakhat a hme pakhat in pathum. Hlan ahcun Pathian nih kan pupa hna sin i bia a chim tikah profet kha a rak hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang in a chim ning cu a rak si. Sihmanhsehlaw atu kan chan chan hmanung bik a simi chan ah hin cun kan sinah a Fapa in a bia cu a chim. Amah thawng cun Pathian nih van le vawlei vialte kha a ser hna i amah cu Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a thimmi cu a si. Amah cu Pathian sunparnak in a ceu i Pathian he aa lo taktakmi kha a si. Cun van le vawlei kha ṭhawnnak a ngeimi a bia in a domhtlaih hna. Minung cu an sualnak kha a thianhpiak dih hna hnu in vancung ah khin Lianngan Bik Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Kan relmi Cathiang Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh, kan ṭhu hna lai, thla kan cam ta hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, tuchun tu caan tiang nangmah nih na kan dawt, vel na kan neih i ECBC Khrihfabu zong hi na tlang thiang phan kho ding le nangmah thangṭhat kho ding in kan nunnak na zuah i lam na kan hruai caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zong Bible Sunday sunglawi tein tuah khawhnak caan ṭha na kan pek i tuchun caan kan chim dingmi na bia zong a thar in kan dihlak chungah maw Bawipa a thar in kan theihter law kan nunnak ah maw Bawipa hi a thar in lamhruaitu ah can khawhnak hnga thlaw kan chuahpiak ko. Hi kei na salpa zong leichum kaang ka si. Hi na bia hi ka hmurka in a chuah tikah maw Bawipa kan zapi caah maw Bawipa ṭhahnem santlai can khawhnak hnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh tuzan lei ah hika Bible Sunday a si i kan Bible ca hi kum fatin deuh ngot kan chim ko nain van nolh ṭhan ka duhmi cu kan Bible hi scholar hna nih thiamsang hna nih uk 60 le uk ruk in a kan tuahpiak i atu hi Roman Catholic pawl hna nih cun Bible hi uk 70 le uk hnih in an hman i hi kan nih Bible cu uk 60 le uk ruk hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi Pathian bia a si tiah kan ruah i kan zumhmi cucu a hmang i a kalpimi kan si. Hi Roman Catholic pawl nih a karlak te ah an ṭhehmi, an tenhmi hi uk 14 a um i cu bia cu zei tiin dah an auh ti ahcun Apocryphal book tiah an ti. Cu Apocrypha book cu hi kan Bible nak hin Pathian bia a chim deuhmi zong khi um, a ṭial deuhmi zong khi um ngaingai. A si ko nain kan scholar hna nih, thiamsang hna nih cucu zei ruangah dah hi Bible cauk a si tiah uk 60 le uk ruk an ṭheh chih lo tiah cun kan Bible hi uk 60 le uk ruk a si tikah phun hnih ah an ṭhen i testament in an ṭhen i pakhat kha Old Testament an ti Biakam Hlun an ti. Cun pakhat kha uk 20 le uk sarih Biakam Thar tiah an ti. Cu Biakam Hlun cu Hebrew Bible hna ahcun Genesis in zeitiang dah a si ti ahcun Chronicle Second Chronicle tiang kha Bible hi ṭial a rak si. Atu i Second Chronicle kan ti tikah chanrelnak a pahnihnak tiang ṭial a si kan ti tikah khan cuti sine ahcun prophet pawl i an ṭialmi atu i Isaiah pawl minor prophet pawl khi um ne lo maw tiah ruah ding a um hnga. Asinain Israel tuanbia kha Genesis in chanrelnak pahnihnak kha a donghnak a si. Cu karlak ah cun prophet pawl a rak um i Pathian nih ai langmi prophet bia kha prophet nih an rak phuanmi um. Cu an rak phuanmi a van dih bakin biaphuan a um lo tikah Revelation tiah Mirang nih a ti. Pathian biathli an theih lo kar i an ṭialmi Apocrypha book a si tiah thiamsang hna nih an ruah caah cu uk 14 cu kan Bible ah an telh lonak si. Kan nih Lai Bible ah cun Matthai in Malakhi tiang Malakhai tiang a ummi Malakhi khi prophet a si caah prophet bia in an donghter sinain Hebrew Bible ah cun chanrelnak pahnihnak khi a donghnak a si. Cu chungah cun prophet kha ai tel ve. Cucaah cun prophet Pathian bia revelation a um lo caah a um lo lio i mifim mithiam hna nih an ṭialmi kha Apocrypha book tiah an khiah i kan Bible ah an tenh lo. Cu in cun Matthai in Pathian bia a rak lang ṭhan i cu Pathian bia a rak langh kar le atu i chanrelnak karlak Profet ai phuan karlak kha kum 400 renglo a rau i cu chung vialte cu Pathian bia a um lo i phundang in an chim ahcun silent period ti zong an ti i cu chung cu Pathian bia um lo tiah ruah a rak si. Cucaah cun atu i Roman Catholic i an hmanmi apocryphal book cu hman a rak si lonak kha a pakhatnak ah van langhter ta ka duhmi si. Cu ve bantukin atu nai ah kan relmi Hebrew cakuat kha kan van zoh a si ahcun Hebrew cakuat hi a ṭialtu ahodah si hnga tiah an ruah lengmang ko nain scholar pawl nih Hebrew hi a ṭialtu a um lo ee tiah an ti. Mirang nih cun synonymous tiah an ti. Ṭialtu um loin a um kho hnga maw ti kha ruah lo awk cu ṭha lo. A tam u nih cun Paul cakuat a si ko lai tiah a timi an um. Cucaah cun hika Hebrew hi a ṭialtu um loin synonymous in an chiah i zeiruangah tiah cun Paul hi kan cathiang a ṭialnak ah epistle a ṭialnak ah hin uk 13 a ṭialnak ah hin a hmasa bik i a ṭialmi cu keimah Paul the servant of Jesus Christ tiah a ṭial lengmang i Hebrew ah hin a ṭial lo. Atu nai i kan van relmi te khan ai thok colh. Hlan ah cun ti te khan ai thok colh. A hlan i a rak ummi kha a thok colh caah hi cu Paul caṭialmi si pek lai lo tiah a ruatmi zong an um i cucaah cun synonymous tiah ṭialtu um loin an chiahnak kha si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Hi tuni Bible Sunday a si bantukin hika ka ṭialmi khi Bible relnak nih chuahpimi thil phun hra tu tuchun caan ah hin zumtu u le nau he i ruah hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun kan Bible hi uk 66 hi Timote kuat hnihnak relnak pathum dal thumnak relnak 16 ah kan hmuhmi cu kan Bible ca vialte hi Pathian thluachuah hnawhmi a si ti kha kan zumh i scholar nih an tuak i hi kan Bible ca hi a hme bik in a lian bik tiang hi Kawl nih bingtu an ti i full stop te hmanh khi Pathian nih thawchuah hnawhmi si tiah Timote ah kan hmuh. Cucaah cun kan biakmi kan Bible ca hi Pathian thluachuah hnawhmi, Pathian nih authorize a pekmi, Pathian nih thakhu a pekmi, power a pekmi si ti kha Cathiang ah kan hmuh fawn. Hi biathlam chungah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun hi Bible ca hi a chap zong na chap ti lai lo i a zuh zong na zuk lai lo tiah kan Cathiang ah kan hmuh. Cucaah cun uk 60 le uk ruk pin in nang le kei nih kan herhmi zong um ti lo. Hi uk 60 le uk ruk hmanh hi kan rel kho lo i practice kan tuah kho lo i kan zoom kho lo. Cu chungah cun hika Pathian bia taktak a si ko ti kha tuchun caan ah van langhter ka duh i cu Bible kan relnak nih cun a chuahpimi phunhra cu pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun hi Bible relnak nih Pathian sin ah Pathian sinak a langhter. Tuchun caan ah hin hika kan cathiang Genesis in Biathlam tiang kan zoh tikah hin zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Pathian a sinak atu nai ah kan rel cang bantuk khan hika Fapa in a bia cu a chim amah thawng cun Pathian nih van le vawlei vialte kha a ser hna. Amah cu Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a chimmi cu a si. Pathian a sinak, Pathian a langhter i Baibal ca na relnak nih hin Pathian a sinak kha a langhter. Cucaah cun Pathian bia kan rel tikah hin kei ka Baibal carel ning cu Bible study zongah ka chim cang i a theimi tampi nan um lai. Cucu zeidah a si ti ahcun Bible ca kan rel tikah hin Genesis hi hramthok a si i a donghnak tiang biathlam tiang ka rel lai tiah na ti men ko lai nain Genesis khi van rel law tuanbia a si caah Atu kan chuahkehnak khi a si caah a caan ahcun rel a har taktakmi si. Ziah ti ahcun interest seiwun sa ding van huamnak ding thinlung khi um lo. Cucaah cun kei ka Bible carel ning cu a kan cawnpiakmi kai lak khawh ngaimi zeidah si ti ahcun Bible ca na rel a si ahcun phungthluk bia khi rel hmasa law a kan ti. Phungthluk bia khi ka rel i cu phungthluk bia in cun khoika ah dah ka kal ti ahcun Johan thawngṭha ka kal. Phungthluk bia tu cu dal 30 le dal khat a um caah nifatin rel ding si. Nikhat ah chapter pakhat khi a ngan pakhat khi dal khatnak khi na rel lai i thla nikhat in thla fatin thla nikhat ah chapter 1 Proverb kha na rel lai i cu nih cun an i hnihnak ah chapter 2 an i thumnak ah chapter 3 cu in cun a dang kan relmi cu zeidah a si ti ahcun Johan thawngṭha Johan thawngṭha kan rel tikah zeiindah ai thawk ti ahcun a hlan ah a hram thawk ah Pathian a rak um i ti Aho paoh nih hin zeidah kan seihwunsa i kan interest ti ahcun Pathian a si. Pathian hi aho paoh nih zumtu kan si zongah kan si lo zongah Pathian hi kan duhmi, kan chim duhmi, kan cawn duhmi si. A hmasa bik ah Pathian a um tiah a van ti tikah cun cu Pathian cu bia a si i cu bia cu Pathian he an um tiah a van ti tikah cun hi kan rel duh dingmi kan kawl dingmi Pathian a kawlmi lawngte kan si caah kawl duhnak thinlung rel duhnak thinlung kha a kan neihter. Cucaah cun Johan thawngṭha in kan rel i cu ve bantukin a hmasa Baibal ca relnak nih hin a kan hmuhtermi a kan a langhtermi cu Pathian sinak kha a langhter. Jesuh Khrih cu uktu bawi a si i Fapa cu uktu bawi a si i van le vawlei vialte a uktu zeizong vialte uktu dingah thimmi a si. Cucu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih atu i nang le kei kan biakmi kan thangṭhatmi cucu a si. Cu Jesuh Khrih cu nih bia a kan kamhmi cu ka ra zau lai tiah bia a kan kamhmi atu cu zeiindah kan umpi ti ahcun a Thiang Thlarau tiangin a kan umpi. A luancia kum thong hnih ahcun cu Jesuh Khrih cu kan biakmi kan Pathian cu nangmah le keimah bantuk tein pumsa tein minung sinak in a kan umpi i cu a kan umpimi cu Judah minung hna nih Israel minung hna nih kum 30 le kum thum ah an nunnak an, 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 an liamter i vailam cungah an thah i cu an thah hnu in van ah a kai i atu cu nang le kei Thiang Thlarau thiang a kan umpi i cu Thiang Thlarau thiang a kan umpi nak in cun bia a kan kamhmi cu ka ra zau lai ti a si. Cu a ra zaumi cu atu i kan relmi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi cu a rat te tikah cun nangmah le keimah bantukin thlarau in glorify body in a ra lai i cu nih cun hi vawlei hi a uktu ding kan biakmi kan Pathian a si. Cu Pathian zeizong vialte sertu Pathian lak i Pathian a sinak kha hi cathiang na relnak nih hin a langhter. Cu nih cun nangmah le Pathian nai pehtlaihnak ah Pathian a sinak kha nang le kei nih kan theih khawhnak a si. A pahnihnak ah Baibal relnak nih Pathian he Mirang in cun intimate a ti chungkhat sinak, family sinak kha a langhter. Cucu khoika dah kan hmuh ti ahcun Efesa dal nganak relnak pakhatnak ah nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Pathian dawtmi fa nan si caah. Tuchun caan ah nang le kei zumtu a simi Pathian he ai pehtlaimi Pathian fa hna cu Pathian dawtmi kan si caah nang le kei nih kan dawtmi hna cu hodah si ti kan fa kan nau le kanmah nih kan hrinmi hna kan dawt hna kan daw hna lo ti hmanh ah kan dawt ko hna. Kan kaa nih cun nang cu kan huat, kan daw lo kan ti zongah na fa kha pakhatkhat va cang sual seh law zeidah nai lak ding a si ti ahcun na telephone si ko lai. Tahchunhnak van chim ah mah chungkhar in atu hi ka fapa college a kai i assignment ka tuah e a ti i ka nu le ka pa assignment ka tuah tiah a ti i zan nazi 11 hrawng ah a rak lawi lo ahcun a nu nih telephone ai lak le a fapa kha he a thai le a van hmuh khawh cang kan a hmeh le a fapa cu a chawnh cu kha ka fapa khoika dah na um zeidah na ti a ti cu nih cun a langhtermi cu zeidah a si ti ahcun pa le fa nu le fa chungkhar kan sinak kan i dawtnak kha a langhter. Cu nih cun hika ah Baibal ca kan relnak nih hin intimate friend kan ti lai cu chungkhar sinak hi i naihniamnak hi a langhter. Cucaah cun nang le kei nih nifatin zumtu kan si kan ti ahcun Baibal ca kan rel a si ahcun Pathian he kan i naihnak, Pathian dawtnak, Pathian nih a kan zaangfahnak le Pathian he hmunkhat te i pa le fa chungkhar kan sinak hi hi Baibal ca kan relmi Pathian bia Bible Sunday ah hin hika Pathian nih hin a langhtermi si. A pathumnak ah Baibal relnak nih hmailei kan kalnak lamthluan hi a kan cawnpiak. Cucu Salm 119 105 kan hmuh lengmangmi na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si. Baibal ca kan rel tikah cun hmailei kar kan hlannak ding, hmailei kan future ca hi a langhter. Na bia cu ka ke caah lam a si. Na bia cu ka ke caah meiinn a si. Ka lam caah ceunak a si a ti. Hi Pathian bia hi nang le kei nih Baibal ca hi kan rel a si ahcun Pathian thluachuah hnawhmi hi thaizing kiptu ah zei kan cang lai hi a kan ceuhtu, lam a kan hmuhsaktu hi kan Pathian bia hi a si. Kan Baibal ca hi a si. Rel loin kan kal si ahcun kan i chuih pah kho men. Ziah cucun lam hmuhsaktu um lo a si ahcun atu ah kan theih ciomi kan Kawlram ah kan Laitlang ah rallokap nih Laitlang ah motor tampi in a kan kai hnawh i cu cu zeidah an tuah ti ahcun atu i mipi ralkap a simi hna an tlaihmi hna minung pahnih pathum kha an tlaih hna i an that colh hna maw ti cun that hlah. Zei ah dah an hman hna ti ahcun lam hmuhsaktu an hman hna. Khah khoika ah dah bom nan phum kan piah u tiah hmai ah an suanter hna. Mipi kha an i hruai hna i khah Laitlang cu kannih kan kai bal lo i khoika dah lam a si ti kha rallokap nih ralkap hna nih mipi kha an auh hna i lam an piahter hna. Cu lam an piahter hna ning tein an kal a si ahcun an nunnak kha a him. An nunnak kha Kawl holh hlan ahcun a lungchung kan ti lai cu. Ral umnak ah an kalpi hna lo i a himnak ah an kalpi hna. Cu ve bantukin hi kan Pathian bia hi nang le kei nih nifatin kan rel a si ahcun hi hmailei kan lam hi a kan hmuhsaktu, a kan cawnpiaktu Pathian bia a si. Cucaah cun nang le kei zumtu a simi hna nih hin hi Baibal ca he hin kan i ṭhen awk a si lo. Hi Pathian bia he hin kan i ṭhen sual a si ahcun nang le kei lam kan pial kho men, kan orhlei ah kan pial kho men, kan kehlei ah kan pial kho men, hnu kan kan pil kho men. Cucaah cun hihi lam a kan hmuhsaktu, kan lam ah ceunak a kan petu a si. Kan thlarau hmailei a kar a kan hlanpitu Cathiang a si ti kha hika a pathumnak ah van langhter ka duhmi si. A palinak ah Baibal relnak in kan sualnak a kan hmuhter. Salm 119 relnak 11 ah kan hmuhmi cu nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka cungah kaa chiah. Pathian cungah kan biakmi kan Pathian cungah sualnak kan tuah khawh lonak ding caah hi cathiang nih hin a kan cawnpiak. Na rel a si ahcun atu nai ka chim bantukin a proverb phungthluk bia kha nikhat ah chapter pakhat tein rel hmanh khikhi practice lehchingkhan tuahnak a si caah thlarau lehchingkhan tuahnak a si caah khi nih khin lam an hmuhsak lai i hika na sualnak ding cucu tuah hlah khakha tuah hlah cucun um hlah timi an cawnpiak lai. Cu nih cun kan biakmi kan Pathian sinah sualnak kan tuah lonak ding kha hika Cathiang nih hin a kan cawnpiak. Kan rel lo a si ahcun, kan tuah lo a si ahcun, hmunkhat te ah nifatin kan zoh lo a si ahcun khakha kan thei ti lai lo. Nu le pa nih kan fale kan cawnpiak tik hna ah zingka in chun in zan ah khah ka fa cucu va tuah lai ci, cuka va kal lai ci, khakha va tuah lai ci tiah kan timi hna bantuk khin hi Cathiang nih hin kan biakmi kan Pathian hmaiah sualnak kan tuah nakhnga lo le Pathian sin i sualnak kan tuah lonak ding kha a kan hmuhter i a kan cawnpiak. Cucu kan Pathian bia hi a si. Tuchun ni ah Bible Sunday kan tuahmi ah cute cu a thar in kan thinlung ah um sehlaw nang le kei nifatin sualnak chungah a ummi kan si, ai ciahmi kan si, a tlonglengmi kan si, tukforh cia kan si. Cu chungin cun sualnak kan tuah lonak hnga ding caah nang le kei nih hi Baibal ca hi rel hna u sih law nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah kaa chiah tiah a ti. Cu nawlbia cu kan lung chungah kan i chiah a si ahcun hi Pathian bia hi kan lung chungah kan i chiah a si ahcun Pathian nih lam a kan hmuhsak lai i hi Pathian sinah sualnak tuah loin Cucu kan umnak ding, kar kan hlan khawhnak ding hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Hi a panganak ah Baibal relnak nih ruahnak thar le Pathian thinlung a kan theihter. Hi cathiang kan relnak nih hin ruahnak thar tuchun caan ah kan relmi ca tampi a um ko lai. Cauk thar thar kan ti ko lai, Facebook kan ti ko lai. Khi ah khin a tharmi tete a um ko lai nain cu nih cun kan thinlung tharnak a kan pe taktak maw ti ahcun a kan pe lem lo. Cu kan relmi nih cun zeidah a kan pek ti ahcun lungrawhnak, ngaihchiatnak hi a kan pek deuh. Asinain Cathiang nang le kei nih zumtu hna nih kan rel a si ahcun cu nih cun ruahnak thar le Pathian thinlung a kan theihter. Pathian thinlung a kan theihter. Micheu nih cun Pathian thinlung kan theih khawh nakhnga, Pathian bia kan theih khawh nakhnga tiah zeidah an tuah ve ti ahcun rawl ulh thlacamnak hna an tuah. Rawl ulh thlacamnak an tuah i cu ahcun rawl ulh thlacamnak nih Pathian bia ka theih an ti, cucu ka theih an ti. A ṭha lo maw ti ahcun a ṭha ko. Kha he khan van fonh dingmi cu zeidah a si ti ahcun cu nak hi a ṭha deuh rua tiah ka ruahmi cu hi Pathian bia hi si. Pathian bia he khan zingzan nai hlat lo a si ahcun Pathian nih hin ruahnak thar nifatin an pek lai. Cu ruahnak thar cu nang le kei nih kan herh zungzalmi a si. Ni a thar bantukin kan thinlung zong a thar i Pathian he kan i neih hi Pathian thinlung kan theih hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Pathian thinlung kan theih si ahcun nang le kei nih sualnak kan tuah lai lo i nang le kei nih Pathian duh lo ning in kan um lai lo i Pathian sinin kan zaam lai lo i Nu le va kan si tikah na nupi thinlung na theih, na fale thinlung na theih, na pasal thinlung na theih a si ahcun na pasal duh lomi cu na tuah bal lai lo. Na nupi duh lomi cu na tuah bal lai lo. Cucu ruahnak thar le thinlung theihnak kha a si. Cucu Pathian bia kan relnak thawng hin a si ti kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah Rom 12nak a relnak pakhat le pahnih kan rel tikah hi a nungmi raithawinak pekchanhnak in kan thinlung kha Pathian kan pek a si ahcun cu nih cun thinlung thar le ruahnak thar le Pathian thinlung kha kan neih deuh ti kha hika ah a langhtermi si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei hika ah Bible Sunday ah Pathian bia he hin i naih deuh hna u sih law thinlung thar ruahnak thar kan neih khawhnak ding le Pathian thinlung kan theih khawhnak ding hi hika a si. Pathian nih amah bia kan theih khawhnak dingah amah thinlung kan theih khawhnak dingah hi Pathian bia Bible hi a kan pekmi si. Cu a kan pekmi cu mi mi kip nih kan rel khawhnak hnga ding caah Bible Bible Society nih hin khua an ruah i atu ah hin Bible ca hi vawlei cungah an print cemmi publish an tuah cemmi an chuah cemmi cauk ah hi Bible ca hi kum fatin ai tel. Atu chinchin cu cauk chuah hi a tlawm ngai cang caah Bible ca tu cu an chuah lengmang. Hi holh phun kip hin an chuah. Cu an chuahnak sullam cu zeidah si ti ahcun cu Pathian thinlung kan theih khawhnak dingah a bia kan relmi kha si. I nungak tlangval i helh lio ah kan thinlung kan i theihnak cu zeidah a si ti ahcun cakuat a si. Atu lam cu Viber zong a um i Facebook zong a um i i communication hi a ol ngai cang. A hlan hna ahcun ca kuat i cakuat bak in vei a si i kuat kha a si. Cu nih cun an rak rel i aw tlangval pa nih ca a kuatmi kha Amit pa nungak cakuat a chimmi kha chim ahcun a ṭha lo nain ka van chim lai hlah maw ka ti nain a tlanval lio kong a si i a timi cu Hakha ka um lio ah kan nu hi thil thi i Cu thil ṭhimi an suai te ah khin nungak nih caan ka kuat i vei ah patung ka si ko nain nungak cakuat hi an suai nih thlum lo ti. A rel hmanh a rel cawk lo. Ka hei chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun kha bantuk khan Pathian nih a thinlung kan theih khawhnak ding ahcun hi Baibal ca hi nangmah le keimah caah nungak le tlangval ca an i kuat bantukin a kan kuatmi a si ti kha van langhter ka duhmi si. Hi cathiang hi kan rel a si ahcun nang le kei nih Pathian thinlung kha kan theih deuh nakhnga a si ti kha van langhter ka duh. A paruknak ah Baibal relnak nih Pathian bia le a bia a biapitnak kha a kan hngalhter. Cu nih cun Johan Thawngṭha dal 17 relnak 17nak ah annih cu biatak khan thian kan thianhter hna, biatak cu nangmah bia kha a si. Pathian bia kha a tak a si timi, a hmaan a si timi, authoritative a si timi kha hika ah hin a langhter. Hi Pathian bia hi a hmaanmi le a dikmi a si ko ti kha hi cathiang lila nih hin a langhtermi si. Atu ah Viber siseh, Facebook siseh, ca kan relmi khi a tak ma si tak lo si ti khi kan thei kho tawn lo. Zei ruangah edit um lomi a si caah nai ah ka fapa he kan i si deng. Cucu zeidah a si ti ahcun kha ka fa Facebook ah cucun dakaw a um khah tiah ka ti. Ka fapa nih ka pa he cu Facebook na chim lengmang ti zei ah ka ti le a hmaan lomi pei si cu a ka ti le a tak lomi pei si cu a ka ti. An van thlah khawh cio, an van ti khawh ciomi a si lomi kha aa langhter i ziah an thlah ko ṭung cu an thlah komi cu a hmaan lai lo maw kei nih ka ti ve i a hmaan ṭung lai lo ah ka ti. Ziah ci quotation kan lakmi hmanh ah khin a hmaan le hmaan lo a um i cu biatak a si le si lo kha hika cathiang lila nih Johan Thawngṭha dal 17 17nak ah a chimmi cu hi Pathian bia hi a tak a si ko ti kha cathiang lila nih hin a fiantermi si i hihi usa pek deuh in biapi deuh in kan rel hi Pathian nih a kan duhpiakmi Pathian kan neih deuhnak ding a si ti kha van langhter ka duh. A pasarihnak ah Baibal relnak nih kan thinlung duhnak a tlinter. Johan Thawngṭha dal 15nak relnak pasarihnak ah kan chung i a um nan um i ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i nan hmuh ko lai. Pathian bia kha kan chungah a um a si ahcun hi Pathian bia kan chung a um i amah chung i kan um a si ahcun pehtlaihnak kan neih khawh a si ahcun cucu nan duhmi kha kan hngalh ko hna lai. Nan duhmi kha kan pek hna lai ti si. Chim duhmi cu zeidah a si ti cun kan i naihniam Pathian chung i na um i Pathian chung i kan um a si ahcun Pathian na chung i a um a si ahcun thla na cam tikah Pathian he bia nai ruah tikah hika i Baibal ca kan rel tikah kan duhmi kha a tlamtling. Hallelujah. Cucu zeidah zei he dah van tahchun ka duh ti ahcun rianṭuanmi employee kan ti lai cu Nan theih cio ko i atu ah office zung i cozah rianṭuan khi nangmah le keimah nih kan chawn kho hna lo. Telephone chawnh ah nazi pahnih pathum hna hngah a hau. Atu ah khin food stamp zung, Medicaid zung ah khin rianṭuan ning law, rianṭuan ning law, Atu i na kan fialmi Medicaid kan sokmi food stamp kan sokmi khi nazi pahnih pathum hngah a hau lai lo. Zei ruangah ti ahcun ka hawi le rianṭuanmi kha an cell phone mobile phone ka neih lai i ol tein ka chawnh ko hna lai. Cucu rianṭuan a chinchin kan si. Keimah zong Lutheran Family Services i ka ṭuan lio ah kan hawile he cun kan mobile phone kha kan i thleng i lamhlat i kan va kal tikah office phone kan tlaih ahcun kan chawnh ahcun kan duhmi kha kan kheng lo. A tlaitu a rak um i cu nih cun a hei hluai chin i a um lo sia cu a hluai chin i i chawnh khawh a si lo. Asinain mobile phone in cun kan duhnak kan phaknak in kan hawi kan chawnh duhmi kha kan chawnh ahcun a rak tlaih colh. Kan i chawn kho. Ka chim duhmi cu zeidah a si tiah cun hmunkhat ummi rianṭuanṭi kan sinak cu ve bantukin zumtu nang le kei Pathian chung i na um i Pathian na chung i a um a si ahcun Pathian na chimh tikah Pathian kan chimh tikah Pathian nih ol tein a kan theihpiak i kan duhmi kha a kan pek. I nai hrawnghrang hla ka ngaih ngaimi Pathian hla zong a si i ram hla ngai zong a si i nungak nute Falam nute sui u timi hla kha ka ngai pah lengmang i a hla a timi cu oh ka ruat lengmang ka ngaihnak a sullam cu ka ruahmi zeidah si ti ahcun hi vawlei cung i thil a cangmi hi van ka kai tikah cun Bawipa ka chimh te lai ti si cucu oh tiah ka ruat i a bia hi ka ruat lengmang van kan kai tikah khin Pathian khi hei chim ding khi a um hnga maw Pathian he he kan um cang lai cu hi vawlei thil a cangmi atu i an phuah duh channak cu Laitlang i kan harsatnak Laitlang i atu democracy kan khelnak ralkap nih a kan tuahto ning khi atu i mithi milo khi van i ka kai tikah cun Pathian ka chimh te hnga ti khi a hla a sak duhmi cu si ka ruat ngaingai asinain ai kaih huaha lo e ti khi ka ruat lengmang Pathian ka chimh lai tiah a ti ka chim duhmi cu Pathian chungah na um i Pathian na chung i a um a si ahcun nang kei nih kan halmi kha Pathian nih tlam a tlinter cucu hi Baibal ca nih hin a kan cawnpiakmi a si ti kha pasarihnak ah van langhter ka duh. A pariatnak ah Baibal ca relnak nih thawngṭha a kan theihter, gospel thawngṭha a kan theihter ti kha van langhter ka duhmi si. Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl cu nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak kan hmuh hmanh hnga maw tiah ruahnak nan ngeih caah a si. Asinain Cathiang nih a dihlak in a chimmi cu keimah kong a si ko, sihmanhsehlaw nunnak ngeih awkah keimah sin rat tu cu nan duh lo ee, tiah a ti. Johan Thawngṭha dal nganak relnak 39 in 40 ah Cathiang nan relmi cu keimah kawl duh le keimah hmuh duh ah nan rel ruahchannak nan ngeih caah Cathiang hi nan rel. Asinain a dihlak in ka chim duhmi cu keimah kong hi a si ko e ti. Cathiang nih Pathian kong kha a chim i cu Cathiang Pathian kong a chimnak ah hin hika thawngṭha kawl duhnak thinlung hi Cathiang nih hin a kan langhter. Baibal ca lawng nih hin thawngṭha Biakam Thar ah hin gospel tiah kan ti. Gospel hi uk li a um i cu uk li cu gospel tiah an ti. Ci Pathian thawngṭha Jesuh Khrih a thihnak a chuahnak in a thihnak tiang kha van a kainak tiang kha thawngṭha tiah kan ti. Cu nih cun nang le kei kan nunnak hi nunnak a kan peknak a si. Sihmanhsehlaw nunnak ngeih awkah keimah sinah rat cu nan duh lo ee tiah a kan ti. Tuchun caan ah zumtu u le nau kan si. Zumtu kan ti, Khrihfa kan ti sihmanhsehlaw thawngṭha hi theih kan duh ti lo i thawngṭha si loin zeidah theih kan duh ti ahcun kan hna nih a zawhmi te a si. Timote kuat hnihnak relnak dallinak relnak pahnih pali pathum pali ah kan hmuhmi cu caan a phak tikah cun mi hna nih hin Pathian thawngṭha hi ngaih an duh lai lo i ngaih an duhmi cu zeidah a si ti ahcun anmah hna nih a theih duhmi kha ngaih an duh caan a phan te lai a ti. Cu thawngṭha cu kan hnulei zarhzarh nolh kha chim kai tim pah nain Pathian nih ka thawngṭha timhmi kha a ka thlenpiak i kan hnulei i thawngṭha ka chimmi ka si. Cucu a hmaan taktakmi si. Khoika Khrihfabu paoh ah hin aho cio kan si zongah hi Pathian thawngṭha taktak hi theihnak cha cun kanmah i kan theih duhmi kan hna i ai tlummi lawng khi theih kan duh cang. Thawngṭha nih cun cucun na si lai kha, cucun na si lai kha, cucun tuah hlah a kan timi kha nang le kei nih kan thei duh ti lo i kan ca a ṭha timi kha kan hngal ti lo i zeidah kan tuah duh ti ahcun kanmah phundang ruat loin kanmah a kan hlorhtu, kanmah a kan lawmsaitu, kanmah thathawhnak ding i a kan timi te lawng kha tuchun caan ah hin Ahopaoh nih kan duh cangmi si. Thawngṭha taktak cu Jesuh Khrih a chuahnak le a thihnak, a nunnak, Thiang Thlarau in kan ṭhawnnak ding kha a si. Cu thawngṭha cu nang le kei nih hin theih hi kan duh taktak ti lo. Cucu thawngṭha kan theih khawhnak dingah hi Baibal ca hi nang le kei pek kan si ti te kha pariatnak ah van langhter ka duh. Pakuanak ah Baibal ca relnak nih ṭhawnnak a kan pek. Joshua dal khatnak relnak pariat in pakua kan rel tikah cun ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko. Tuchun caan ah hin hi cathiang kan relnak nih hin a caan ah cun atu kan caan hi caan chia si tiah kan hmur kan ka in cun kan chim i Kawlram hna le bang ah cun caan chia taktak a si i kha lio caan ah kan tha a der i kan ngaih a chia i cu kan ngaih a chiat lio caan ah thazaang kan petu cu na innpa an si lem lai lo. Kawlram hna ahcun atu ah Laitlang hna ahcun e ka li leng tuk ka thin a phang tuk tiah innpa ka va zoh hna lai tiah innpa kha zam dingin an rak i tim cuahmah an rak i thawh cuahmah motor cungah an thil an rak ṭin cuahmah kha lio caan ah khan na thinlung zeitindah um hnga na thazaang dernak kha thazaang dernak chin ah a cang Na innpa nih thazaang na pe ti lo. Na hawipa nih thazaang na pe ti lo. Cu thazaang kan petu cu hi Baibal ca hi si. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na lung zong dong hlah tiah kan ti. Hi minung kan taksa sinak ah siseh, kan thlarau sinak ah siseh, nang le kei kan tha a der lonak hnga ding caah cun hi Baibal ca hi nang le kei kan rel a si ahcun ṭhawng ngai le cak ngai in hmai kan tlik khawhnak ding ahcun Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko. Khoika kan kalnak hmanh ah kan biakmi kan Pathian hi na sinah ka sinah a um ko ti kha hi Cathiang nih hin a kan cawnpiakmi si. A donghnak pahranak ah Baibal relnak nih thei ṭha a kan tlaiter. Salm relnak pakhatnak, dal khatnak relnak pakhat in pathum ah miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i an hnah a uai bal lomi an si. An tuahmi kip ah khua-awng an tong. Cucaah cun hi Cathiang kan relnak nih Pathian nih a bia a kan peknak nih hin hi nih hin nang le kei thei ṭha a kan tlaiter i cu thei ṭha kan tlai khawhnak ding ah cun miṭhalo hna khuakhannak ah kan i tel lo i misual hna lam zong kha kan zulh lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah kan ṭhut lo hi Pathian nih a kan duhsakmi a si. Pathian a nihsawhmi hna kan ti tikah Cathiang nih a timi cu mihrut tiah Pathian nih a timi hna a si. Pathian nih mihrut a timi hna cu khoika dah kan hmuh ti ahcun Salm 53 hleilinak khi kan rel a si ahcun Pathian nih mihrut a timi hna cu Pathian a thei lomi hna, Pathian a nihsawhmi hna kha Pathian mithmuh ahcun mihrut an si. Miṭhalo khuakhannak ah ai telmi kha Pathian mithmuh ahcun mihrut an si. Asinain Pathian fale a simi hna, Pathian ai bochanmi hna, Pathian a ṭihmi hna cu zei he dah an i lawh ti ahcun hika an i lawmhnak cu Pathian bia a si. Cu lawng si loin tiva kham i a khomi thingkung bantuk an si. A caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si ti. Cucu nang le kei nih si kan duh i cucu hmuh kan duh i theih kan duh. A si ko nain nang le kei nih misual hna lam kha he kan zulh cuahmah in a caan hmaan tein theitlai hna khi kan duh ṭheo tawn. A caan ahcun misual hna lam zong kha kan zul ve i kan kal ve i cu kan kal cuahmah in cun thei ṭha kitlai hna kan duh ve. Asinain tuchun caan ahcun hika a timi cu Bawipa nawlbia tu ah khan an i lawm. Bawipa nawlbia tu kha an ruat i chunzan an ruat. Cucu kan ruah dingmi cu hi Pathian nih a kan pekmi a bia Genesis in Biathlam tiang hi uk 60 le uk ruk hi nang le kei chun le zan in kan ruah a si ahcun cu a ruatmi cu a tik le a cu caan te ah thei a tlai i a tik le cu caan te ah a hnah a uai bal lomi tiva kam i a khomi thingkung bantuk an si ti kha hika kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun tu, tu chun caan ah nang le kei hika Bible Sunday ah hin nang le Bible ca kan relnak nih hin Pathian a sinak kha a langhter i Pathian he khan chungkhar family kan sinak kha Pathian dawtnak kha kan theihter a kan theihter i cun kan karlak ah hi Pathian nih hmailei kan lamthluan kha lam a kan hmuhsak i cu Pathian nih lam a kan hmuhsak lawng si loin Pathian thinlung kha a kan theihter i cu Pathian thinlung kan theih lawng si loin Pathian bia kha a biapi a sinak a biapitnak kha a kan hngalhter i cu a biapitnak lawng si loin Pathian thinlung a duhnak kha a kan tlinter i kan nunnak ah a tlinter i cun thawngṭha theih zungzal kha nang le kei nih a kan duhter. Thawngṭha rel duhnak thinlung Pathian nih a kan pek i cu thawngṭha kan relnak nih cun kan nunnak ah ngaihchiatnak, lungkuainak, thadernak kan neih lio caan zongah thazaang a kan petu, ṭhawng ngai le ralṭha ngai in a kan umtertu cu Pathian bia hi a si. Cu lawng si loin hika a caan hmaan tein thei ṭha a kan tlaitertu hi hi kan Pathian bia Baibal ca hi a si. Cucu nang le kei nih chunzan in ruat hna u si law, i ken hna u si law, i oih hna u si law, i kalpi hna u si law, cuti nang le kei kar kan hlan a si ahcun ni ni khat khat ah caan khat ah hi a thei a tlai i a hnah uai bal lomi bantukin nang le kei caan kan hmang ko lai ti kha van chim i van ruah ka duhmi si. Kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Se caan dih hna lei kan van phan ko cang hna. Kan pastor pa zong Bawipa nih a hman chin lengmang lawmhnak bia kan van chim. Khrihfabu caah Bible relnak thil phunhra chuahpimi hi kan Khrihfabu caah Bawipa nih a tharchuahnak kan pek piak ko seh ti kha van chim ta ka duhmi si. Atu cu kan zapi tein kan dir lai i hla kan remh ve hna lai. Hruaitu kha cunglei kan kai piak law a donghnak ah kan pastor thluachuah peknak kan caan kan donghter hna lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan tei lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlau lai. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Mi an au i ka kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah. Donghnak tiang Bawipa Jesuh ca ṭuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cun kan nunnak aa dong i kan rian zong kha aa dih tikah mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah mi an auh tikah kei zong ka um ve lai. Tuzanlei a tlang thiang i a rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamnak le Thiang Thlarau lamhruai hmuhsak umpinak cu tuzan lei caan Bible Sunday i hi a biathiang ai hrawm khomi kan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh. Kha kan i lawm.